El oso y el jabalí en la carrera del bosque. En un amanecer dorado, el oso Bruno se estiraba junto al río mientras el sol iluminaba su pelaje. Decidido a ponerse en forma, empezó a trotar entre los pinos. Cada paso hacía crujir las hojas secas del bosque. Vamos, Bruno, un paso más y serás el más fuerte del valle. Él solo se animaba. De pronto, escuchó un resoplido detrás de unos arbustos. Era Gaby, un jabalí musculoso y veloz que también entrenaba. ¿Entrenas tú también, Bruno?, preguntó el jabalí con curiosidad. Claro, estoy preparándome para la gran carrera del bosque. La carrera, rió Gaby. Esa la gano yo todos los años. Bruno, con una sonrisa. Entonces será una gran aventura competir contigo. Ambos decidieron entrenar juntos. Subían montañas, cruzaban ríos y empujaban troncos caídos. A veces Bruno se cansaba y Gaby lo animaba. Otras veces el jabalí se atascaba en el lodo y el oso lo sacaba con un tirón. Durante un entrenamiento, una fuerte tormenta azotó el bosque. El río creció y arrastró el puente que unía el sendero principal. Si no lo reconstruían, nadie podría correr la carrera. Sin dudar, Bruno y Gaby se pusieron manos a la obra. Con troncos, piedras y lianas, levantaron un nuevo puente. Trabajaron toda la noche, empapados, pero riendo entre truenos y barro. Al amanecer, los animales del bosque los aclamaron. «Son verdaderos campeones», gritó la ardilla lila. El día de la carrera, aunque Gaby cruzó primero la meta, ambos fueron declarados ganadores, no por su velocidad, sino por su valentía y trabajo en equipo. Bruno levantó una rama como trofeo y dijo: «El mejor entrenamiento es ayudar a los amigos». Desde entonces, cada mañana se les ve trotando juntos entre los árboles, recordando que el verdadero ejercicio está en fortalecer el corazón.